Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana umurana litaqwa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi samii'il 'alim minas syaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakara katsira. Shadaqallahu azim. Para bini sepuh, sesepuh, haji sepuh ingkang dahaken bekten sagung lenggah kakung sumawana putri ingkang menawi rahimakumullah. Hadirin waladirah yang berbahagia, Bapak Ibu sami sehat? Sami semangat? Semangat apa Bu? Semangat dahar? Alhamdulillah, dalu menika kula panjen sami saged makebal manunggal wonten majelis minulya, majelis ingkang dipun bangga-banggaaken. Nah, arisan menika sing banggake namung kiwa tengen. Ning nak pengajian Allah membanggakan di seluruh dunia. Hewan-hewan, tumbuhan mendoakan orang-orang yang berada di majelis taklim. Oleh karena itu Bapak Ibu yang berbahagia, semoga kula panjenengan sami saestu tansah sesyukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala karena kula panjenengan sami dalu menika saged dipun kempalaken, dimudahkan suku panjenengan sami saged tindak wonten muslah al-fat. Shalawat ugi salam mugi kunjuk dumateng ngarsanipun Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, dumateng para sahabatipun, dumateng para pengikutipun, lumeber dumateng kula panjenengan sami ingkang kersa rawuh wonten dalem menika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala liwat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kersa paring syafaat dumateng kula panjenengan sami benjang wonten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Sakleres tanggal 8 kala wingi dintenipun Sabtu. Napa Bu? Wonten acara napa Bu tanggal 8? Oh, gunungan. Gunungan apa menika Bu? Gunungan Muludan. Kinten-kinten nak mboten wonten gunungan jenengan emut mboten? Kelingan mboten nak tanggal 8 menika kleresan tanggal 12 Rabiul Awal. Emut mboten? Nak mboten mirsani tanggalan, mboten mirsani kalender blas radong. Betul? Betul. Lah tanggal 12 Rabiul Awal niku tanggal napa menika? Niku Muludan. Nah, Muludan niku napa, Bu? Hah? Muludan niku napa, Bu? Muludan menika lairin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh. Wong Islam kemawon tanggal 12 Rabiul Awal oke sing lali. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Niku nak mboten-mboten grebek Muludan ora do eling. Lumantar menika kula ngajak dalu menika ngemut Rasulullah mboten namung tanggal 12 Rabiul Awal, tidak hanya di tanggal 12 Rabiul Awal. Neng emot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
pendak dinten. Leres? Yakin? Ada sebagian. Memperingati Maulid Nabi itu bid'ah. Kenapa? Ora ana tuntunane, ora ana ajarane Rasul, rum pernah nyun sewu ulang tahun, apa meneh nyun sewu nganggo balon, apa meneh nganggo roti. Jaman semono nggih mboten wonten. Nggih napa nggih? Ning kula panjenengan sami ingkang dados umatnya, dados umatipun, mestinipun ngiling-ngiling mboten namung pendak tanggal 12 Rabiul Awal. Lengi-lengi Rasulullah menika pendak dina. Panjenengan sami wungu sare eling Rasul menika nak wungu sare pripun to? Bu. Jenengan nak wungu sare dongane napa? Monggo sareng-sareng. Alhamdulillahilladzi sing banter. Ora sok banter wong lali. Monggo sareng-sareng. Alhamdulillahilladzi ahyana niku kinten-kinten panjenengan sami wungu sari sok ndonga mboten? Mboten. Badhe sare ndonga mboten? Badhe dahar ndonga mboten? Wau jenengan dahar ndonga mboten? Nak jenengan menika nyun sewu yaktos yakin cinta sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak mestine napa ingkang kula panjenengan sami lampahi, apa yang kula panjenengan sami tindaki kedah nderek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leres mboten? Jenengan tresna kalih Rasulullah mboten? Estu sing akeh mung gedebus. Kok gedebus pripun, Mas? Lah wong nyatane tanggal 12 Rabiul Awal akeh sing lali kok ngomongnya cinta. Sing jenenge cinta, sing jenenge gandrung ingkang sepindah sok eling kalih sing ditresnani. Mas Agus ngapunten garwani sinten asmane? Rumidah. Rumiyin jenengan nak tresna kalih Mbak Rumidah. Eling mboten kalih asmane. Nak disebut dah ngoten niku jenengan deg-degan mboten? Mbok bilih wonten ingkang kagungan asmanipun menika Tukiyem garwane. Krungu jenenge Bayem ngoten iki kira nyun sewu wis deg-degan. Kenapa? Tresno, kenapa gandrung? Kenapa cinta? Maka orang yang cinta, yang gandrung, yang tresno itu selalu melafadzkan, selalu menyanjung-nyanjung, selalu mengucapkan niku. Jenengan kinten-kinten sok nglafadz Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad boten? Oke, sing aku tresno sama Rasulullah, kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ning tidak pernah baca sholawat. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Terus bukti cinta itu salah satunya adalah selalu melafadzkan, selalu mengingat siapa yang dicintai. Ngakune tresno, ngakune gandrung ning ora eling blas. Tangi turu ya biasa wae. Badhe sare ya biasa wae. Dahar ya biasa wae. Lah mestine kula panjenengan sami nak tresna gandrung kaliyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa ingkang nyun sewu dipun tindaki Rasulullah karena menika dados paugeran kula panjenengan sami, dados tuntunan kula panjenengan sami, dados panutan kula panjenengan sami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebat wonten surat Al-Ahzab. Surat nomor 33 ayatipun selikur. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah
wonten dalem Rasulullah menika wonten suri toladan, wonten contoh ingkang sae. Mligi kula panjenengan sami dados umatipun samestinipun nyontoh. Niku nak tresno, niku nak gandrung. Niku namung ngajak sakmenika. Kula ngajak dumateng kula pribadi sumrambah para bapak para ibu ingkang menawi rahmatullah. Sebatas napa? Tambah le tresno kalian Rasulullah, tambah le remen kalian Rasulullah. Siap Pak? Siap Pak? Mboten namung mantuk-mantuk Pak. Buktikan bila kalau panjenengan sami menika tresna kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena insya Allah orang yang cinta tresna besok di yaumul qiyamah akan bersama orang-orang yang dicintai. Nak panjenengan sami tresno gandrung sama Rasulullah, fa insyaallah benjang wonten yaumul qiyamah akan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Remen mboten? Remen mboten? Tidak hanya sekedar bilang remen, buktikan. Saya pengen ya Allah, saya pengen ya Allah, saya pengen nanti di akhirat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Piye carane? Termasuk saya yakin sebagian kita wis kebaca telat. Le Islam yo lagi wingi sore ibarate, termasuk saya. Ning piye carane kula panjenengan sami gladi supados napa? Cerak kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo estu adoh 15 abad yang lalu. Ning piye carane nyun sewu kula panjenengan sami saged rumaket kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ahmad bin Hambal niku apal 1 juta hadis. Bapak Ibu apal pinten hadis Bu? Mungkin ada di antara kita siji ora apal. Ora masalah. Ora kudu apal, ning kudu nglakoni. Siap Bu? Nak kon ngapalke ya wis nyun sewu, angel abot. Ning kula panjenengan sami saged rumaket kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah pripun carane rumaket kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Niki ingkang kula panjenengan sami kedah dipun upadi, diusahakan sedemikian rupa. Tahun 1973 ada seorang Nasrani membuat sebuah buku. Judulnya adalah 100 tokoh yang berpengaruh di dunia. Napa Bu? 100 tokoh yang berpengaruh di dunia. Tiang Nasrani menika nyatet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di peringkat pertama. Di bawahnya nomor 2-nya adalah Isaac Newton. Yang nomor 3 ada Yesus Kristus. Padahal sing damel buku menika tiyang Nasrani. Kenapa kemudian tidak Yesus Kristus nomor 1? Karena Rasulullah SAW membuktikan selama 22 tahun itu 2 bulan 22 hari digenepke 23 tahun, merubah tatanan yang luar biasa. Tatanan jahiliyah, mabuk-mabukan, medok, ngombe wis biasa, membunuh hal yang biasa, bahkan ngapunten mengubur hidup-hidup anak-anak wanitanya. Anak jahiliyah, sebodoh-bodohnya manusia. Lan panjenengan sami ngapunten dalam tanda kutip rada preman sithik, kan. Niku tesih kalah preman kali zamane Rasulullah SAW, Umar bin Khattab dan para sahabat-sahabat yang lain menjadi luluh, menjadi pribadi-pribadi yang dekat dengan Rasulullah SAW. Saya yakinkan panjenengan sami insyaallah saged cerak kalian Rasulullah SAW. Amin. Ning kudu tenanan, kudu gatosaken memperhatikan persoalan yang remeh-temeh, persoalan yang kecil-kecil.
Niki namung sekedar buka mawon. Banyak di antara kita kathah kula panjenengan sami ngakune umat Nabi Muhammad ning nak ngunjuk mawit asta kiwa. Wonten mboten? Wonten mboten? Ledahar mawi asta kiwa wonten mboten? Ada tidak? Oke banget. Dasare ngede. Oh niku. Sak ngede-ngedene nak dahar biasanya ya tetep iso nengen gitu. Nak lali ya kebangetan gitu. Niki namung mari contoh. Nak kula panjenengan sami pengen cerak kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa ingkang nyun sewu dados ngendikane apa yang diucapkan oleh Rasulullah, apa yang diperbuat oleh Rasulullah, maka monggo diikuti. Diikuti. Tidak ada kata terlambat. Aku wis telat, Mas. Lek Islam lagi wingi sore, umurku wis swidak, ora masalah. Ora masalah. Selama kula panjenengan sami tasih kagungan semangat cerak kalian Allah lan Rasulullah pasti akan didekatkan. Ada seorang sahabat yang selalu sholat berada di posisi sebelah kanan dari masjid, selalu berada di belah kanan. Lajeng sholat subuh dipun pirsani, sahabat menika mboten kepirsan, tidak kelihatan. Diturut-turut kali Rasulullah dinteni sik ya. Iki sahabat turun ketok. Terus akhirnya ditinggal sholat subuh. Lajeng wonten ingkang nyambirsa, daleme pundi? Rumahnya mana? Ditelusuri dari Masjid Munawwarah, Madinah Munawwarah, itu jalan kaki selama 3 jam baru sampai ke masjid. Membuktikan rasa cintanya kepada Allah dan Rasulullah, jalan kaki ke masjid selama 3 jam. Dan tidak pernah sholat terlambat ketika kemudian berada di pojok kanan. Itu bukti cinta. Lah kula panjenengan sami masjid cerak, musala cerak. Arep alasan apa? Muni adon duwe motor, muni adon duwe sepeda motor, muni adon duwe mobil. Mungkin ada yang seperti itu. Buktikan kula panjenengan sami tresno kalian Allah lan Rasulullah. Sak repot-repote ngopo to? Sing jenenge pengajian mung 2 minggu pisan, ngono iki sing ra mangkat, ya ora apa-apa. Itu pilih. Itu pilihan. Nena kula panjenengan sami pengen ditresnani Allah lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, monggo buktikan cinta kita pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kemudian kula panjenengan sami ndadosaken Rasulullah menjadi idola, tokoh panutan. Maka hidup kita selalu bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahun 92. Mungkin ada yang tidak mencermati. Waktu itu saya masih kuliah. 92 ada peristiwa apa? Peristiwa tabloid Monitor. Saya tidak sebutkan namanya, pimpinan redaksinya. Mungkin ada sebagian di antara kita yang belum lahir tahun 92. Membuat sebuah polling, siapa tokoh idolamu? Siapa tokoh idolamu? Menempatkan Rasulullah SAW, Muhammad nomor 11 di bawahnya Iwan Fals. Jadi Iwan Fals nomor 10. Akhirnya apa? Di demo. Pimpinan redaksinya masuk penjara 5 tahun karena penistaan agama. Kok iso? Ya iso. Kenapa? Orang Islam yang jumlahnya 90% dari 200 juta, berarti ada 180 juta umat Islam, tapi tidak mengidolakan Nabi Muhammad SAW. Bahkan ngapunten, oke sing ra kenal dengan Nabi Muhammad,
ngakune cinta ning ora kenal. Kok iso? Kok iso gitu? Maka kalau panjenengan sami monggo hari ini dan seterusnya saya ingin ngajak kita lebih cinta pada Rasulullah SAW, lebih dekat dengan Rasulullah SAW. Nggih piye carane? Terus piye carane? Maka mungkin ada di musola sini pada maghrib atau pada subuh bacakan satu hadis, bacakan satu hadis, bacakan satu hadis. Minimal ngrungokke hadis-hadis yang sudah masyhur saja. Rasa hadis-hadis yang angel-angel. Bagaimana Rasulullah SAW ketika makan? Agar apa kula panjenengan sami perso Rasulullah itu makannya seperti apa? Sama nanti kula ngaji teng mriki. Mengapa banyak di antara kita sekarang muncul penyakit? Karena bisa jadi makan kita tidak sebagaimana Rasulullah SAW. Saya ngokeh nak dahar oleh mamah pimpinten Pak. Bu, jenengan nak dahar oleh mamah pimpinten. Nak bubur apa meneh ra tau di mamah, betul? Mas-mas niki nyun sewu, dahar mie ayam paling ya ora di mamah, langsung disosrop gitu. Ditorong gitu. Maka efeknya apa? Efeknya penyakit pencernaan. Rasulullah mengajari kita makan dan minumlah, tapi jangan berlebihan. Plus caranya kunyahnya 32 kali. Wah kesuwen mas. Iya. Tapi insya Allah dengan banyaknya kunyahan plus bercampur dengan enzim-enzim yang ada dalam mulut kita, maka pencernaan kita menjadi sehat. Ini nak mboten nyun sewu le mamah kurang lembut, biasanya pencernaan kita menjadi bermasalah. Apalagi kalau aturaken yang dulu tahun 90 ke atas muncul penyakit diabetes, muncul penyakit hipertensi, dan banyak beladrah sampai sekarang yang namanya penyakit stroke. Bukan jadi, bisa jadi ngapunten yang dimakan biasa-biasa saja, tapi cara makan yang nggak bener, munculnya nyon sewu prasmanan standing party, pesta berdiri. Cobi bayangkan panjenengan sami, kalau kemudian seminggu sekali jenengan mengadakan pesta berdiri, nyon sewu pas itu undangan uleman, biasanya mulutan rodoke. Kira-kira jenengan nak nyemplungi undangan, nyon sewu nyemplungi amplop isine 1.000 ngecoke mboten ledaran jenengan. Apa nyon sewu jenengan nglebokke amplopan terus bali. Nak perlu dicoke. Soto disikat, bakso diembat, gitu kan. Dawet di pokoknya kabeh disikat dientekke. Balapan ngapunten dawet grup. Soto cepet banget, ndak selak rakomanan. Sing keri nyon sewu segone sak empethuk. Kemlekeren wetenge abot, Pak. Wetenge abot kewargen, kepelakaran. Apa yang terjadi? Nyon sewu leobah we abot kerkoso. Maka muncul sekarang perut-perut yang buncit. Karena apa? Pola makan yang keliru. Apalagi sekarang ya, masa sebelum pandemi dan pandemi ini kok ngoten. Sekarang di sepanjang jalan itu kulineran kabeh, Pak. Kulineran kabeh. Membuat apa? Membuat kita membiasakan diri untuk makan malam. Jam 12 bengi, Pak. Klikian pengen madang. Isih ana warung. Jam 2 isih ana warung, Pak.
Rasulullah SAW ngajari habis sholat isya makruh berbicara yang tidak ada manfaatnya. Apa malah nyun sewu jenengan mung jagongan, ngobrol ngalor ngidul, ghibah, menceritakan orang lain, apalagi jadi fitnah. Penyakit kabeh Pak dadi ini Pak. Maem, ngombe terus-terusan. Diwalek dinone awan dadi bengi, bengi dadi awan. Mestine istirahatnya cukup di malam hari, ganti awane nggo merem bengine lek-lekan. Cegah lek. Monggo. Saya pengen ngajak pada diri saya sendiri. Kepada Bapak Ibu yang berbahagia rahimakumullah. Yuk tresnani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh yang sing enteng-enteng mawon. Nak nyontoh sing abot mungkin kita tidak mampu. Iya, ora tekan ilmune, ora tekan tenagane. Wis kebacut telat. Ngopeni wae sing cilik-cilik. Piye to Rasul nika nak badane sewu wong sare. Pripun Rasul nika nak dahar. Pripun Rasulullah nika nak mlebet kamar mandi seni. Masih banyak di antara kita dan sekarang sudah banyak toilet-toilet berdiri. Masjid, musola itu pun banyak sekarang ngapunten toilet-toilet berdiri. Rasul tidak pernah ngajari nyon sewu buang air kecil berdiri. Masjid sudah membiasakan diri, musola membiasakan diri dengan apa? Toilet berdiri. Maka ngapunten banyak penyakit-penyakit prostat, kandung kemih dan lain sebagainya. Kenapa? Cara buang air kecilnya tidak sesuai dengan Rasulullah SAW. Ini masih banyak ngapunten, sing sepele-sepele, sing ringan-ringan, sing kecil-kecil. Maka mulailah dari yang kecil, mulailah dari dirimu sendiri, mulailah dari sekarang untuk berubah. Bapak Ibu siap berubah? Siap berubah? Yuk, monggo semangat kita berubah. Agar apa? Lebih mencintai Rasulullah SAW. Rasul menika estu Pak, mboten nate duka, tidak pernah marah. Kalaupun marah cuma kelihatan nyun sewu pasuryanipun ingkang abrit, mukanya memerah. Orang ono nesu kok mbanting piring, orang ono nesu kok ngeplaki, orang ono kok nesu nendangi. Maka nyun sewu kula panjenengan sami dibiasakan di rumah agar apa? La takdob, jangan marah, ojo nesu. Siap nggih Pak nggih? Mboten duka nggih Pak nggih? Melihat anaknya rada nakal sithik nengke wae. Dielingke ning rasa nganggo nesu. Siap Pak? Siap Bu? Ora gampang neson. Angel Mas, estu angel. Untuk nyun sewu ngawali sing enteng-enteng kemawon angel, apa meneh sing dhuwur. Lah nek kula pengin matur ngapunten, Rasulullah menika nek kula panjenengan sami badhe nyonto salate satu rakaatnya itu yang dibaca Al-Baqarah ditambah dengan Ali Imran, ditambah dengan An-Nisa, ditambah dengan Al-Maidah, ditambah 100 ayat berikutnya. Kira-kira kuat mboten? Nara kuat nyonto ibadah wong nyatane ya abot. Minimal kula panjenengan sami nyonto sing cilik-cilik wae. Ditlateni, diopeni. Muga-muga kula panjenengan sami karena rindu cinta pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benjang wonten yaumul kiamah kita berdekatan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kayu yang disandari oleh Rasulullah SAW saja menangis. Pengen apa? Pengen berdekatan terus dengan Rasulullah SAW. Para sahabatnya selalu menangis.
Kenapa engkau menangis, hai sahabat? Saya khawatir nanti di yaumul qiyamah saya tidak bisa berdekatan dengan engkau ya Rasulullah. Sekarang saya bisa melihatmu, saya bisa bersamamu, tapi saya belum yakin kalau nanti di yaumul qiyamah bersamamu ya Rasulullah. Begitu para sahabatnya gandrung tresno, cinta pada Rasulullah SAW. Lah kula panjenengan sami yo sinaosa tebih. Walaupun kita jauh, nak iso ojo rumangsa adoh kalih Rasulullah. Maka apa yang kita lakukan? Senantiasa bersenandung, bersolawat kepada baginda Rasulullah SAW. Dikatakan bahwa di yaumul qiyamah orang yang dekat dengan Rasulullah adalah orang-orang yang paling banyak membaca sholawat. Dados kula panjenengan sami, Bapak Ibu ingkang menawi rahimakumullah punya kesempatan yang sama untuk dekat dengan Rasulullah SAW. Piye carane? Perbanyak sholawat. Berapa banyaknya ya? Rasulullah, ulama menyebutkan paling mboten ping 300 sedinane. Nak pengen cerak kali Rasul le maca selawat ping 300. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saged? Monggo sareng-sareng. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sinaosa kula panjenengan sami ilmune cethek. Ning karena rindu gandrung kali Rasulullah, kula panjenengan sami insyaallah saged Bu. Saged Bu celak kali Rasulullah SAW. Maka kula ngapunten mengingatkan, ngemutaken dumateng para bapak para ibu ingkang menawi rahimakumullah, tidak ada kata terlambat. Masih ada kesempatan Pak untuk memperbaiki diri. Supados napa kula cerak rumaket kali Rasulullah. Kalau fadilah sholawat luar biasa Pak. Allah sendiri berfirman, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Allah dan malaikatnya bersolawat. Allah dan malaikatnya bersolawat. Lah kula panjenengan sami ngaku umat Nabi Muhammad kok ora gelem maca solawat. Malah ada sebagian selawatan kuwi bid'ah. Sakarepmu arep ngomong apa? Sing penting napa kula panjenengan sami membaca selawat sebanyak-banyaknya, mencintai Rasulullah SAW. Mungkin bentuknya bukan dengan cara bersolawatan pakai musik-musik. Silakan, itu bagian dari sebuah pilihan. Sing seneng nganggo musik ya silakan pakai musik. Bagaimana mencintai Rasulullah dengan cara bermusik-musik, monggo. Yang penting ngapun jangan menghilangkan nyun sewu seneng goyangane lali karo solawatane, itu yang keliru. Pakai musik silakan. Nih musik untuk mendekatkan diri kepada baginda Rasulullah SAW. Dengan apa? Perbanyak solawat. Saya akan menyenandungkan sedikit. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenanganmu. Ya Rasulullah, ya Habiballah, tak pernah ku tatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habiballah,
kami rindu padamu. Syair-syair yang kemudian panjenengan sami selalu disenandungkan agar apa? merasa ngerosi Rasul itu berada dekat dengan panjenengan sami di setiap saat. Rindu kami padamu ya Rasul, rindu tiada terberi, berapa jarak darimu ya Rasul, seakan engkau di sini. Cinta ikhlasmu pada manusia bagai cahaya surga. Dapatkah kami membalas cintamu secara bersahaja? Rasul itu sangat cinta kepada umatnya. Ketika kemudian Rasulullah SAW mau diambil nyawanya, hai malaikat, tunggulah saatnya. Saya belum akan ridho, saya belum ikhlas nyawaku diambil selama engkau berjanji bagaimana kondisi umatku. Maka di ujung kematiannya Rasulullah mengatakan ummati, ummati, ummati. Rasul emut kali panjenengan sami Bu, Pak. Lah kalau panjenengan sami emut mboten kali Rasulullah. Rasulullah selalu mengingat kita agar apa? Agar umatnya akan selamatnya nanti di akhirat. Jangan ada satupun umatku yang nanti masuk neraka. Sampai seperti itu loh Rasulullah SAW. Cintanya kepada umatnya. Umat menika ngapunten estu. Saya mengajak pada Bapak Ibu yang berbahagia rahimakumullah, semakin kita dekat dengan Rasulullah SAW. Apapun situasinya, apapun kondisinya, ada kedamaian, ada kebahagiaan ketika kita bersama dengan Rasulullah SAW. Kembali lagi, mungkin kalau panjenengan saya ngomong ilmuku rumukeh, ibadahku ya urung tuwuk, urung temen, kira-kira isora ya cerak kali Rasulullah. Buktikan kalau panjenengan sami ada kesempatan. Saya yakinkan dumateng Bapak Ibu yang berbahagia rahimakumullah. Bapak Ibu pengen surga? Pengen surga? Nak panjenengan sami nyun sewu mung umum amalan panjenengan sami, saya yakin berat nu masuk surga. Nena panjenengan sami yakin cerak kali Rasulullah, maka itu akan dimudahkan oleh Allah SWT lewat Rasulullah. Allah yang berikan lewat Rasulullah memberikan syafaat kepada kita. Nah, sholat kalau panjang sami saya bolong-bolong, ngaji wira iso, betul Bu? Lumantar niko, piye carane nek iso mlebu surga kanthi gampil, ya cerak kali Rasulullah. Dekat dengan Rasulullah. Napa ingkang diaturke, napa ingkang dipun ngendikake, napa ingkang dipun lampahi sak cilik-cilike enak iso dilakoni. Monggo nanti Mushola Al-Fat membiasakan diri dengan 1-2 hadis yang disampaikan yang ringan-ringan saja. Sebatas napa? Terus dilakoni, diamalke. Yang berikutnya napa? Panjenengan sami perbanyak sholawat saokeh-okehe. Esok awan bengi sinaosa panjenengan sami mboten kagungan suci, artinya tidak berwudu, sholawat itu diterima.
Amalan-amalannya dimudahkan oleh Allah, yang selalu diterima hanya sholawat saja. Mantan niko monggo. Kula panjenengan sami kalau pengen amalan kula panjenengan sami ditampi dening Allah Subhanahu wa taala, baca sholawat sebanyak-banyaknya. Karo nyambut gawe maca sholawat. Nggih Bu nggih. Kali asa-asa maca sholawat, kali umbah-umbah maca sholawat. Napa kemawon setrika maca sholawat apa saja, daripada panjenengan sami nyuwun sewu ketemu kancane ngrumpi, ngrasani, apalagi fitnah, naudzubillah gawe dosa. Betul? Mendingan maca sholawat. Wis arep ngopo to? Arep ngopo? Namung ngelingke kemawon aku lho panjenengan sami mligi pengen ngrengkuh akhirat, pengen mlebu surga, carane ya menika. Sing paling gampang enteng cerak kali Rasulullah, perbanyak sholawat. Ini ya aja ditinggalke fardune, salate aja ditinggalke. Tetap salatnya dilakukan. Terus estu kalau ngemutaken saya mengingatkan, jadikan hari-hari kita, pagi hari kita wungu sare sing diemut-emut Rasulullah. Dimanapun temannya kita emut Rasulullah, ingat sama Rasulullah. Mudah-mudahan itu yang menjadikan keselamatan kita, yang menyelamatkan kita kehidupan dunia dan akhiratnya. Ada cerita yang mudah-mudahan membangkitkan semangat kula panjenengan sami. Wonten tiyang kagungan utang. Mungkin bangsane utang do seneng niki mungkin. Wonten sing gadah, wonten sing boten. Tapi mudah-mudahan dengan bacaan sholawat ini akan memudahkan panjenengan sami ngrampungi masalah napa kemawon, termasuk masalah utang kula panjenengan sami. Amin. Nek sing ngamin ini banter berarti utang oke. Mboten nggih. Ada seorang yang hutangnya 500 dinar. 500 dinar menika samenika 1 dinarnya 4 juta. Berarti nak 500 dinar pinten? 2 miliar. Ning dilala sing diutangi jumlahe akeh. Pendak dina do nagih. Iki wis jadwale mbayar utang. Kabeh do nagih. Lateng tiang menika sowan daleme saudagar. Ya saudagar, saya punya hutang jumlahnya 500 dinar. Tak sili. Kapan baline? Tanggal sekian bulan sekian. Ya. Disili 500 dinar. Dibalekke menika wau sing do utang. Kosong rande turan. Artinya apa? Ya ora iso ngopo-ngopo. Pasti diwancine janjian kali saudagar ora duwe duit ditagih. Fulan, utangmu ndi? Iki tanggal sekian ngomongi kowe bayar utang. Nggih, saya janji. Ning kula mboten kagungan duit, saniki mboten kagungan duit. Lah terus kula pripun? Saya gimana? Sudah ingkar janji. Kalau begitu saya bawa ke hakim. Nak terika jenenge qadhi. Qadhi niku hakim. Dibawa ke hakim. Ya hakim, ini fulan hutang kepada saya 500 dinar. Janji tanggal sekian bulan sekian harus bayar dan sekarang belum bayar. Terus ditanya, fulan, kenapa enggak bayar? Kemarin saya punya hutang 500 dinar, sudah saya bagi-bagi, entek. Saya nggak punya apa-apa, nggak punya ada untuk usaha. Akhirnya kemudian saya sampai sekarang belum bisa bayar hutang. Saya niat bayar, neng belum ada uangnya. Kamu salah. Maka kamu akan dipenjara. Siap, saya bertanggung jawab karena saya salah. Saya siap dipenjara. Lajeng napa? Izinkan saya, kulo izin pamit kali garwa kali putra benjang kulo mriki malih.
Aku penak men Bali ora. Lah nek tak izini kira-kira jaminane apa? Jaminane Rasulullah SAW, nak kula benjang mboten mriki malih, nak kula niat ngemplang estunipun kula saged melajar, Pak. Saya sudah lari. Tapi karena saya tidak niat ngemplang, saya bertanggung jawab, maka kemudian saya siap untuk mempertanggungjawabkan saya. Saya siap di penjara. Saya janji benjang mriki. Jaminannya adalah Rasulullah. Jaminan Rasulullah piye? Nak kula benjang mboten mriki dicoret dari umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, iki abot banget, Pak. Dicoret, Pak. Padahal ada sebuah doa. Ada sebuah doa. Monggo kula sami saged amalaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ditiroke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul faktubna ma'asyahidin. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul faktubna ma'asyahidin. Maknanya makatan Rabbana ya Rabbku ya Tuhanku, amanah saya beriman dumateng panjenengan. Bima anzalta lan sedanten ingkang panjenengan sami andhapaken dan seluruh yang Engkau turunkan. Rabbana amanah bima anzalta wattaba'na rasul lan kula nyen sewu itiba nyontoh perilaku Rasul. Faktubna ma'asyahidin lan kula dipun catet dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faktubna ma'asyahidin, catet kula dados ingkang nyekseni. Lajeng dipun ijinaken kalian qadi, kalian hakim. Berikutnya, Pak, piye? Aku dipenjara gara-gara utang. Lah kok entuk bali? Aku duwe jaminan. Jaminane apa? Jaminane Rasulullah. Ya nak ngono. Bengi iki, dina iki dientekke wektumu wektuku kanggo bersolawat marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul. Malam itu bersolawatlah keduanya suami istri. Bersolawat. Lantaran solawat menika luar biasanya apa? Seluruh tadi yang bersoalan dengan para yang utang tadi Allah mudahkan. Disukani ngimpi sing utang mau. Engkau sampai no karo gubernur sing tresno karo aku, solawate wis cukup ping 1000. Kenapa? Waktu itu ada gubernur yang resah. Aku le solawat ping 1000 durung. Lan estu engkang ngutangi menika nggih sami-sami diimpeni kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng tiang menika sowan daleme gubernur. Ya gubernur, saya mendapatkan amanah. Tadi saya bermimpi dengan Rasulullah SAW. Beliau menyampaikan bahwa sholawatmu yang biasa engkau amalkan sehari semalam 1000 itu sudah cukup jumlahnya. Maka gubernur memberikan uang jumlahnya 3000 dinar. Kenapa? Karena Rasulullah sudah membicarakan, menyampaikan
bahwa sholawatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan jumlahnya sudah sesuai. Lajeng malih daleme wong sing kagungan utang. Dia datang ke rumahnya, dereng dumugi kori, belum sampai di depan wis dirangkul. Alhamdulillah, gara-gara awakmu mau bengi aku ngimpi Rasulullah. Nak ngono utangmu wis tak saul, tak lunaske. Utangi dilunaske. Iki tak tambahi 500 dinar meneh. Allah Akbar. Terus tiang kalih menika sowan daleme qadhi. Sampai di rumah pun nyon sewu tengah jengan si kodinya pun si hakimnya itu memeluk erat-erat. Alhamdulillah, gara-gara awakmu saya membolehkan awakmu bali. Tadi malam Rasulullah menjumpaiku, maka engkau berikan saya berikan 500 dinar. Utange 500 dinar dilunaske, entuk tambahan patang ewu dinar, luar biasa. Gara-gara sholawat. Lumantar menika kula panjenengan saya monggo ingkang kagungan kebetan apa kemawon yang punya masalah apa saja. Memang betul ada sebagian ulama mengatakan sholawat kuwi aja kanggo kadonyan, betul. Ning nak kula panjenengan sami kok wonten bot repot, wonten masalah, wonten problem, maka perbanyak sholawat karena itu pun ada fadilah-fadilahnya. Allah akan melonggarkan rezekinya, Allah akan mengampunkan dosanya dan banyak lagi. Nanti silahkan nanti dibuka fadilah-fadilahnya. Lumantar menika kula ngajak dumateng kula pribadi sumrambah para bapak ibu yang berbahagia rahimakumullah dalem menika semakin cinta pada Rasulullah. Semakin ganteng sama Rasulullah, semakin kita memperbanyak sholawat, maka urusan kita akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ada 1-2 penanya, dipersilakan monggo. Nggih. Mas Agus, mau diwacake ini. Nggih, ngapunten. Sing nom. Dibacakan. Assalamualaikum Ustaz. Nggih. Mau tanya, jika ada orang yang ikut sholawatan tapi dia berani meninggalkan sholat yang hukumnya wajib, apakah sholawatnya itu diterima? Nggih. Pertanyaannya bagus. Tiang menika nindake sholawatan atau membaca sholawat tapi meninggalkan yang wajib, tetap yang namanya sholawat diterima, tapi ngapunten dosa yang wajib masih tetap menjadi pemberat. Wajibnya dilampahi, ditambah sunahnya, nawafilnya ditambahkan. Dan bentuk cinta pada Rasulullah SAW, bentuk cinta kepada Rasulullah SAW adalah memperbanyak sujud. Dados nek kula panjenengan tresna kali Rasulullah, maka perbanyak sujud. Wonten apa? Wonten panggenan salat nawafil, salat sunnah. Salat rawatib boleh, salat tahajud boleh, salat duha boleh, diperbanyak, itu bukti cinta. Nena panjenengan sami sholawatan, iya ngoke sholawat, ning ora sholat, nyun sewu, tetep sholawate ditampa, ning ngapunten ibadah panjenengan sami muspro. Hidup panjenengan sami muspro, sia-sia. Tapi tetap saja sholawatnya diterima, tidak ada penolakan apapun dari sholawat. Niki ibadah yang luar biasa apa? Melafatkan salawat. Tentu ngapunten, ini pembahasan yang berbeda. Salawat dewe, ibadah dewe. Jadi tidak bisa salawat kula panjenengan nutupi ibadah kula panjenengan mboten. Maka wajibnya tunaikan dengan baik, kemudian ditambahkan dengan salawat.
dados urip panjenengan sami insyaallah dadi enteng. Nak rumangsa ibadah kula panjenengan sami tesih kurang dikebak ile selawat. Esok awan bengi oke selawate. Mungkin nggih yang minta jawaban dari pertanyaan, monggo. Ya, karena ini tentu syafaat itu hanya diberikan orang-orang yang terpilih. Betul bahwa kemudian memperbanyak sholawat akan dekat dengan Rasulullah, betul, iya. Tetapi dia meninggalkan sunnah-sunnah yang lain, bahkan meninggalkan fardu-fardu yang lain. Sunnah-sunnah yang lain apa? Rasulullah tidak pernah sholat yang tidak berjamaah. Sholat berjamaah. Rasulullah tidak pernah meninggalkan sholat witir dan sholat 2 rakaat antara sholat 2 rakaat qobliyah subuh. Lah nang ngapunten ibadah-ibadah yang lain ditinggalkan kok mung sholawat tok, jagane mung sholawat tok, apa lah nyun sewu jenenge mung sholawatan lho. Kalau tadi yang ditanyakan kan sholawatan. Sholawatan itu ketika nyun sewu ada acara kegiatan sholawatan dia datang. Tapi kalau kemudian ngapunten sulit rasanya orang yang senantiasa baca sholawat terus kok orang ibadah itu nyun sewu mustahil bahasane. Kenapa? Orang yang cinta pada Rasulullah otomatis ibadahnya akan menjadi ringan, enteng. Beda halnya ketika ngapunten pas ada Habib Syekh melu sholawatan. Ning kono ngoy Habib Syekh sholawatan, itu namanya sholawatan. Tapi kalau sholawat yang dilakukan terus-menerus setiap hari, saya yakinkan orang yang melawatkan sholawat setiap hari pasti akan meninggalkan hal-hal yang buruk dan selalu melakukan yang baik-baik termasuk ibadahnya. Saya yakin kan begitu. Tapi kalau mendatangi sholawatan, mengikuti sholawatan tentu akan menjadi beda. Sing kathah ngapunten, yang dimaksud mungkin bisa jadi melu sholawatan di kegiatan-kegiatan nyanyi-nyanyi sholawat gitu ya. Tapi yang sholawatan yang benar ketika kemudian kita melafatkan, melazimkan membaca sholawat setiap saat dari lisan kita, pasti otomatis ibadah kita ngetut melu. Lah aku sholawat iki nggo ngopo to? Ya niate nggo ibadah, maka ibadahnya yang diutamakan. Sing dipengke niku ngibadahi. Ya sholawat ya ibadah, betul iya, sholawat itu ibadah, tapi aja ditinggalke syariatnya. Jadi nanti itu pembahasan masalah tasawuf tentang yang namanya syariat, makrifat, hakikat. Aku wis makrifat, wis cerak karo Gusti Allah, wis cerak karo Rasulullah, wis oke sholawate, maka saya tidak perlu kemudian menjalankan syariat. Ini yang keliru. Rasulullah adalah orang yang terbaik di muka bumi, yang sudah dijamin masuk surga, yang tidak punya dosa, tapi Rasulullah tetap saja menjalankan syariatnya dengan sebaik-baiknya. Bahkan ketika Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, engkau sudah maksum, sudah terbebas dari dosa, kok panjenengan sami sejengklukan sing ibadah sampai nyun sewu, suku panjenengan sami bengkak-bengkak abuh?" Rasul jawab, pripun? Bukanlah saya menjadi abdan sakuro, menjadi hamba yang patut bersyukur pada Allah. Wis dikei surga, maka saya bersyukur. Caranya apa? Ya ibadah. Maka panjenengan sami nak pengen nyun sewu sudah diyakinkan, karena diyakinkan panjenengan sami sesungguhnya adalah penduduk surga. Amin. Karena apa? Nabi Adam adalah penduduk surga yang sejati. Maka kemudian dikatakan, jangan mendekati pohon kulbi.
Maka apa yang dilakukan kalau panjenengan sami ibadah sing bener, jangan dekati pohon kuldi. Yang namanya kemaksiatan, yang namanya dosa-dosa, ojo dicerai. Maka insya Allah kita estu menjadi ahli jannah, ahli surga. Maka mungkin ada yang lain. Kalau ada yang bertanya. Jadi saya kira cukup. Mari kita akhiri bersama-sama dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana fir lana wa liwalidayna wa lil jamil mu'min wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa yaqadil hajat. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul faktubna ma syahidin. Rabbana atmim lana nurana wa fir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Rabbana amanna bima anzalta wa tabi'na rasul faktubna ma syahidin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi wadan kalab kang seulupun atur. Saestu nyuwun sekunging sambut terbang sami. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.